Маршо, тховса чӀогӀа. Тахана, короче, ша верг дӀатийна ву садоӀуш. Вот тишина ю кху чу. Хьан бохур бу, боху меттиг яц, хьаьвзина. Ол баьхьа хьийсан. Ша болу шабатчикаш бу ма ац хьуна кху чу хьан гулбала. Со ухнаш шабатта праздновать дина ву. Шабат долуш лифт кнопка таӀо йиш яц бах церан, цхьа специально саг лоцу бах кхеташ, вероисповедание. Телефон чу волуш, и таӀо йиш ю и кнопкаш, юра, юра, экран тӀе пек таӀо йиш ю, ИбрахӀим, хаьа цунна дерг. Скорее всего, хьайна ахь цунах беш цхьа пайда бала хӀума яц. Короче, цига чу волуш юххе цхьа лай хила веза. Бусалба лай меги. Цигахь, иза ас а цхьамма дагадогӀу цхьа жуьгтичун цуьнан ас и шабат хӀун ду и вообще, цунна объяснять деш. Ну, масийтта чӀогӀа ду. Шаьш даже туалетная бумага дац, хьалхе хеда а дой, охьадилла бахара, цу дийнахь иза ца хеда шаьш, оццул гена даьлла шаьш. Ой, ну. А бусалба лай хила йиш йий, лампа латош хьала? Ваххабистка лай хила веза дон, бусалба ца хилча ца даьа дон, ваххабистки ваь, вай лай хила веза, хьо дукха вагӀа аьлла. Евнух лай меги. Он законно дешна закон, хьоьга дон ответ луш, именно ваххабистки дон лай хила веза боху ас хьоьга. Ну, ас дика-м лелор вара де, хӀокхара шаьш дика лелабо дера. Церан лайш хила лууш бу бахара уьш. Ас а дика лелор вара. Евнух вина сайна. А нах охьахевшина, группа чу охьахевшина, чу охьахевшина, дин бен дуьйцуш ма дуьйцу. Дин дуьйцу бохург ду, гӀо дуьйцуш, луьйш охьахевшина. Пайхамаре хӀун аьлла, ишта чо кхаьчча, валлахӀи, биллахӀи, бакъ ма дац иза. Пайхамарс ишта чо кхаьчча, Делера салам хуьлда цунна, ишта чо кхаьчча йоӀ ялийна боху. ВаллахӀи, биллахӀи дац и бакъ. Дера Къуръан нур дац и бакъ. Иза хуьлийла ма дац бакъ. ХӀунда аьлча и хуьлуш хилча вайна массарна а давным-давно гина хир дарий, вай дайша и дин тӀе а оьцур ма дацара, и хӀума цу юкъе дуй хиъча. ВаллахӀи, биллахӀи дац. И бакъ ду. Ну, и хӀума хьалоций, и дукха дуьйцуш дерг. Есть мусульмане, которые пытаются отвергать это. О, он не женился на Айше, когда она была маленькой девочкой. Братья, послушайте, это не путь вперёд. Мы не лжём ради нашей религии. Астагфируллах. У нас есть истина, и мы не будем её скрывать из-за того, что кто-то считает это постыдным. Такова реальность. Смиритесь с этим. Наш пророк женился на маленькой девочке. ВаллахӀи, биллахӀи, бакъ ма дац иза. Пайхамарс ишта чо кхаьчча, Делера салам хуьлда цунна, ишта чо кхаьчча йоӀ ялийна боху. ВаллахӀи, биллахӀи дац и бакъ. Дера Къуръан нур дац и бакъ. Передается у имама ат-Тирмизи, что Аиша, да будет доволен ею Аллах, сказала: «Когда возраст девочки достигнет 9 лет, она становится женщиной». То есть она считается женщиной, несмотря на то, что критерии этого могут разниться в разные времена. Ведь пророк, да благословит его Аллах и приветствует, стал жить с Аишей, когда ей было 9 лет, так как она была совершеннолетней женщиной. ВаллахӀи, биллахӀи, бакъ ма дац иза. Пайхамарс ишта чо кхаьчча, Делера салам хуьлда цунна, ишта чо кхаьчча йоӀ ялийна боху. ВаллахӀи, биллахӀи дац и бакъ. Дера Къуръан нур дац и бакъ. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, женился на Аише, да будет доволен ею Аллах, после своей женитьбы на Сауде, да будет доволен ею Аллах. Он заключил с ней брак, когда ей было 6 лет. Есть мнение, что это было сделано в соответствии с откровением от Аллаха. Супружество с ней пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, начал, когда ей было 9 ВаллахӀи, биллахӀи, бакъ ма дац иза. Пайхамарс 9 шо кхаьчча, Делера салам хуьлда цунна, 9 шо кхаьчча йоӀ ялийна боху. Валлахи, биллахи дац и бакъ. Дера Къуръан нур дац и бакъ. Эта информация также повторяется в Муслиме и в различных хадисах. Нет никаких сомнений в том, что да, пророк действительно заключил брак в возрасте 6 лет с Айшей, радиаллаху анха. Существуют различные хадисы. Я знаю, что есть некоторые псевдоисламские ученые, которые говорят: нет, возраст Хазрата Айша было 19, и они приводят разные аргументы. На самом деле, все это полная чушь. Что касается возраста Айши, то нет никаких сомнений в том, что ее брак с пророком Мухаммедом был заключен в возрасте 6 лет и завершен в возрасте 9 лет. Так что, что касается тех так называемых мусульман, которые говорят, что это не факт, что пророк заключил брак с Айшей в возрасте 9 лет, они полностью заблуждаются. А знание ислама очень чисто. Валлахи, биллахи, бакъ ма дац иза. Пайхамарс 9 шо кхаьчча, Делера салам хуьлда цунна, 9 шо кхаьчча йоӀ ялийна боху. Валлахи, биллахи дац и бакъ. Дера Къуръан нур дац и бакъ. Сегодня востоковеды и некоторые другие, любящие поспорить, затрагивают эту тему. В достоверных хадисах с достоверными цепочками установлено, что посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, имел с ней близость, когда она стала совершеннолетней после 9 лет. Это очень простое дело. Валлахи, биллахи, бакъ ма дац иза. Пайхамарс 9 шо кхаьчча, Делера салам хуьлда цунна, 9 шо кхаьчча йоӀ ялийна боху. Валлахи, биллахи дац и бакъ. Дера Къуръан нур дац и бакъ. Он 50 женился на ней, когда ей было 6 лет, и завершил брак, секс, когда ей было 9 лет. Это брак старика с маленькой девочкой. И это сунна посланника Аллаха. Даже если ей было 6 лет, 7 лет, без разницы. В исламе дозволено брать в жены, даже если она маленькая, на руках у отца. И понимание женитьбы в исламе, это не так, как, например, у, как ты сказал, неверующих людей, только лишь удовлетворение низменных каких-то физических своих желаний. Нет. Женитьба — это в первую очередь, это воспитание из женщины достойную мусульманку. Валлахи, биллахи дац и бакъ. Дера Къуръан нур дац и бакъ. Неужели маленькую девочку, у которой не было менструации, можно выдать замуж? Конечно, и это не мое мнение, это шариат. Например, сколько лет? 10, 9, 8. Правда в том, что нигде в шариате не указан возраст. Вы не найдете ученого, который бы указал день или год. Это значит, даже если она была всего лишь ребенком в месяц или 2 месяца. Даже если ребенку был всего один день. Валлахи, биллахи дац и бакъ. Дера Къуръан нур дац и бакъ. Вай дайша и дин тӀе а оьцур ма дацара, и хӀума цу юкъе дуй хиъча. И цӀена бакъ боху, и тӀаьхьа аьлла, нийса боху, Аслан. Иштта йоӀар шуьтур ю-кх шу, хӀокху дин ял хӀуьттуш. Сан да валахь, сан вари да валахь, хьо дин тӀе хӀоттинарг вуй, йоӀарш ца гӀуттуш, шу цу хӀокху бедлара арадовлий, шу йоӀарш ца гӀуттуш, шу опущенный ца хуьлуш, шу цхьаъ таг ца хуьлуш, дӀайоьдий кхузара, шу чӀогӀа кӀентий ду-кх шуна. Иштта юьлла лелар ю-кх шу, и даьсса дуьйнаш а ду, шайн пайхамар боху стеган санна. Шайх Арцуев хӀу чу хӀу дича хьавалур вара те, ИбрахӀим, декхар ма дара цу тӀехь. Хьо тойзан Мурад чу хӀокху цӀелий, цхьа сахьтехь со эфир латтийра аша цунна, да, да, дерг хьал дуьйцуш. И шен декхар дӀадала мукъане хьавогӀур варий те, масех шо даьлла цул тӀаьхьа. Полностью шел тӀехь. Заклиниться дина бу-кх нах. Алла реза хуьлда. Цу султанца. Иза тӀехь дойзан ма ду суна шу иза эфире, ма дазийча. ИбрахӀим, видео суна а яитлатар, распространить. Са чу тишлор. И султанца йийцина и мандраж вижари, хӀу олуш цунах? Паниковский чу. Пиантковский. Мандраж Паниковского. Эл деза цунах. И мандраж Паниковского, юккъуш там, масала, массо. Асло, цӀахь волу Салахьний хӀокхунна юкъахь ма яц цхьа разница. Иза Салахь ю кхара, Европе адвокат ю ша бохуш, йолий лелаш. Да, полностью на одну линию выстроиться вина кхунна. Бакъдерг дийцича, хӀара кхин а хуже ю, хӀунда аьлча Салахь-м ша юй хууш, молла боху проститутка яра. ХӀара ма ю, гарзанаш юхкуш лелаш, ша нохчийн къоман дуьхьа лелаш ю бохуш, цӀога а дойуш. ХӀара цул дӀаяьлла хӀума ю. Салахь-м шен балахь вара вуй хууш массарна а. TikTok хӀума чу тоьхча хӀун дара те? Нагахь санна, да, ну, мекх дерг вара иза, вацахь, эфир латина волуш, цунна Ӏад Ӏийра. Со нисса лато гӀерташ чу Ӏаш, леттигина Ӏад Ӏийра. ЧӀогӀа глючить деш вара, хӀун ю, Telegram, да? ХӀинца Салахьан цӀе ма яхьара боху соьга. Салахьс ца аьллера, Салахьан цӀе а ца йохуш. ХӀан, ничего себе. Салахьс дийца бакъо ца елла, дуьйцур ма дацара цара. Как раз таки Салахьан цӀе кхеро йоккхур йолуш ю кхузахь. Шу, блядь, дин нохчийн тайпанаша. Со реза вац, со реза вац, аса хьалха дуьйна элира, Салахь бехваьлла ву цара. Подставлять веш, иза Галазарайна кӀелхьарваьлла цара, и ЧГТРКшник, и 100% подставить, но ЧГТРК, директор. Директор медресе волуш нохчийн маттахь хьемаш беш волу канал дерг вуй, Салахьага пурба ца даьхча ваьхьар вац иштта къамелаш дан. ХӀунда аьлча нохчийн тайпа бехдеш ву, кхин елла зудчун цӀернаш бехдеш ву, церан тайпа бехдеш, иштта гӀуллакх дац цунна Салахь. Шаьш и цӀога дойуьйтучун хаа дезаш хилла шуна, шаьш цӀоган тӀе воцур ву. Хьуна хууш муха дини, хьуна хууш муха дини Салахь хӀара дуй, короче, хӀара дела. Цундела хабар дӀадахьийтина-кх ас цуьнга, шена хууш ца динехь, молла хьаяьлла, муфтияте опущенный яй, балар дӀа а яьккхий, интернет чуьра ара яьккха, тӀаккха ас Салахье къинтӀера вала иштта, хьуна хууш дина ма хӀоттара суна, соьгахь и доьналла ду как раз таки, ала. Ас къинтӀера вала эр ду-кх тӀаккха Салахь, вуьшта ма эр дац. Салахьан доьналла твердо аьлла кечло ву со, Салахь мужик слова, да, и, короче, бусалба баш ву иза. И обязательно гӀуллакх тилар ду, и накъост хӀунда дина Ӏаш ду, виъ свидетель карор ву. Иштта достоверный ву. Иза ву цунах, ахле хьуле вара Ӏакъ бац хьовса бит ву иза, Владимир Иванович. Ша дерг тилар ду аьлла кечло ву Салахь. ХӀара тузик. Видео суна хьагайтчарна эр ду-кх аса. ХӀара тузик шу деш бу, главный тас. Про что это? Видео и И вай кху чохь хилла йолу эфир ю. Тузикан канал чохь ю? Не, не, хӀокхуза вай цхьаммо чу тесна яра. Просто хуьйта бохуш, вай чур. А, гира суна Тузикан суьрташ, Тузикан шина вешин суьрташ, да, вай цхьа масех сахьт хьалха дина къамел дара чу кхоьссина. ИбрахӀим, видео хьакхоссалахь суна. ЧӀогӀа дика ю иза. Милохики Аслан еги. ТӀаккха и ваьлча, вуха Аслан кхин а вон со шен кел чу кхоьссина. Ху дуьйцуш вара. Шен TikTok чу, ла, YouTube чу, я даг ца вон со. ТӀаккха хьуна хаьа ца хаьа, суна, шу Австрехь ингушский культурный центр хьайиллина ма хилла. Да, всё нормально. ГӀуллакх дийр ду ингуши. Мандраж Паниковского иштта. Вайн сан чӀогӀа кхетар ду цара. Иза ингуши политические убежища муха йохий, интересно ду суна. ХӀун ю те цигахь хьалха йоккхуш ерг? Ай, чохь цхьа папкаш-мапкаш, цхьа сразу гӀурт кегош вара. Короче, цу юкъахь сигнал хьалха лелийна программа цхьа бэкап бац, иза тӀера восстановить дац. Хьалха хилла группанаш, Аслан, ца Аслан, шайра. Марина го, Хашматов Юсуф, да, машалла, Марина. Марина, за Шмакова, поддержку Шмакова ю. Сразу подхватить го Марина с тем. Нормально. Нет, действительно. Вообще, эхь ма ду иза, цхьа Шмакови. Я тунсхой бац, я зудчун, короче. ДӀовш мел дай, хӀу дай, цхьа хӀун яздина хабарш дац. Шмакови зудчун дӀакхоьхьуьйтуш, короче, цхьана я хьан цӀе йолу бохуш. Я цхьа хӀума вообще, как будто бы. Короче, вообще, цхьа воучу санна, цӀе хила а ца хилча санна Шмаков, да? Тузик, короче, вийца а ца вуьйцуш. Ша цайла передачаш, цайла ЧГТРК, ша и Тузикан хьаийла. Цайла блогерский цхьа каналаш, ша, короче, Навальный гӀер, Шевченко гӀер. Ша йолу, хӀу ю кхузахь йолу Радио Свобода, Кавказ Реалии, полностью Тузик, Дождь Тузик, короче. Украинский, разный блогерш, телевиденеш, Тузик, Тузик. Шайга тузик ю, вообще как будто бы никогда его не было. Некоторого Шмаков. Кажется, он зам вац. ХӀорш яцара, трубалечу, кхаьрга хьахийча, суна цхьа иштта хазам хеза, суна цхьа эладича дара уьш. Вай ма Ӏовдал ду, дуй, вай ма Ӏовдал хета кхаьрна иштта. Да, ду вай Ӏовдал, да, иштта, ну. Всё равно. Они такие тупые, ца бара. Да, да, и чё, моя. Я не думал, что поверят все в эту авантюру. Они оказались настолько тупыми, ни я, ни вы не верили в это. Кто мне это говорил, короче, он сказал, что они тупые. И ма ду иза, по факту цигахь. Вай хӀокху баранчийн и ма ю иза. Полностью облапошили. Цигахь тупой, уьш тупой бу цигахь. Глупый, кхуза. Но эти всё равно, вот эти пушистики, они интуитивно понимают, что Шмаков, что движение, цундела и мандраж Паниковского ю церан. Кхета цхьа иштта хеттича, суна-м ца хаьа дальше. ХӀинца цхьа тупой ваг вац, цо эр ма дара, мичахь ву, иза юкъа санна лоьху-м, иза хьалаца еза, мичахь ву иза, аьлла, резко, короче. Цуьнгара ас хӀинца сайн мотт ву, меттиг ма белла суна, аьлла, иштта чу хьодур вара, кхета, тупой, хууш вацара. А он понимает. Прямой иштта хьа ца олу, ца дуьйцу цара иза. Они чисто иштта подыгрывать деш. Типа ЧГТРК чохь шаьбашош тупой бу, чисто тузик вуьйцу. Шмаков вообще гуш вац. Цхьа лозунг придумать еза суна цхьа. Шмаков сила, Шмаков сила, ЧГТРК мудила. Уьш цхьа а гӀийча Ӏийр боцуш хьалха бала безаш бу уьш. ХӀуъа дина цаьрга, хьагӀ вайта ду, обязательно. Маховик хьалвийта езаш дина уьш. ЦӀога Ӏийрлуш бу, хӀинца шайн ма-гӀолла цхьа хьалваш. Шмаков простой наш русский парень. Короче, начальник городской сети. Он никакой там не этот, как его там называют, первушник какой-то. Да не, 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 вы что? Ну, правда, он сейчас, ему не будет это неприятно, когда мы про него будем говорить слишком много. Не надо, ребят. Реза ма вацара, тузик вацари. Но мы видим Шмакова. Ему будет неприятно. Да. Ну, хӀокху баранчик боху цо, типа, иштта. Как бы иштта кхин шен хеттарш ма ло цунна, иштта нормально ду шуна, вай бусалба волуш ву иза иштта. Кхин соьга хеттарш ма де, иштта, типа, цунна иштта проблема хир шуна аша хеттарш дахь бохуш санна кхета. Маршалла ду массаьрга. И мила ву и Шмаков целый день вуьйцуш верг? Дела маршалла хуьлда. Вай брат ву-кх мусульманин. Директор СКУП «Электросвязь» бохуш. Организация ю. Цуьнан российский, короче, цуьнан филиал Нохчийчохь. Иза возглавлять деш. Цуьнан наиб ву Тузик. Вожкун амир ву Шмак. Тузик цуьнан наиб ву. Со-м кхин бохуш ца кхийтти тахана, цхьаммо бах, иштта Шмакагаф йилла хьайн ник аьлла, йиллина. Вау, я вуьйлуш, короче, чё-то со тӀаьхьакхуьуш вац, мила ву и Шмаков. Вуьшта цхьа приход йоцуш, цхьа забар йоцуш, вуьшта по факту цхьа. А? Канал дӀаделха, аккаунт, цхьа минот ца еза, дӀадоьлуш. Мича, муьлханиг? Аккаунт цӀийний, канал, го, сан канал ду, хьо аккаунт цӀийний чу ваьлла. Сан бацан. А, не, канал ду, хьайниг дер ду, канал. Кхин цхьаъ дӀаделла хьайн, томагавк временно, а да, де, и запасе. Шмаков, Игорь Шмаков, не знаю, Шмаков Сила, или что, я здесь, канал дӀаделла, сан чинкӀе на приход тур. Ну, хӀун смысл йолуш и? ТӀаьхьакхиъ вен со, хӀун интерес вай? И игнорировать веш. ДӀагойту. Да, да, хьагайта, хьагайта, если, блин, ещё видео. Эцу хьан сурт тӀехь вег вуй и, до эцерниг вац и? Во, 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 эцерниг ву, Адама ду иза. И цхьа хаза коч йоху, цхьа шен сурт даьккхина вана хӀу иза? И вуй? А, эш духтурш ду цунаш, там, чича, конфуй, герз вахаш. ЦӀарул цӀий Ӏаж санна хаза беснаш-м йоккхана, хӀа, мила вара ва? Тузик Абдурахманов вуьйцу хазна хьуна? Абу Шишани вара иза, Абу Саддам Шишани. А, Шишани, ву, ву, ву. Во, во, цуьнан начальник. Просто от их языков, ну, ничего не происходит. Их языки. Да вай задача ю, вай задача ю, вай задача ю. Вай задача, вай задача, ар Шмаков вац, ар Шмаков арестовать вайта, цхьаъ болчара, ну, и Тузик вац, Тузик вуьйцу вар, Вадик Тузик, Тузик бохуш. Вот и Тузик кечвина волу, и Шмаков вац, начальник волу, и бага хӀокхуш вац. Вай, бехк гуьнахь воцу саг подставить веш ма ву тӀаккха тоьхна. Бехк гуьнахь мо вац, ничего себе, целая спецоперация йина, короче, Тузик бала дӀа а эцна, и рекрутировать вина. О, гӀаш юкъе мотор боьллина, пропускать деш лелаш волу Тузик, то, цунах нанох ваххабист вина, кхо чу бай баччи а, маж охьахецийтина. И Кадырован подсунуть вина иза, короче, цаьрга кхеравайтина аьлла, короче, и цигахь цхьа легенда а кхоллийтина, да, Тузикин ца динарг хила дина, и цхьа болчарна бовда ца бойтуш. ХӀара Ислам Кадыров шен дон маж озийна аьлла, вет Грузи вахана, цигахь нахала ваьлла, Медузин интервью елла, тӀаккха цхьа Рустам бохуш, цхьа подставной, короче, цхьа шнырь, короче, Гараин вай цӀера, цуьнга хӀара чехьа а вайтина, и гӀуллакх кхин десна а дина, иштта цӀе бина кура ма бу цара цигахь. ХӀара Шмаков ву главный, цу тӀехь, да, цу Тузик курировать веш, цуьнан кху дан деза а дуьйцуш лелла, ну, переговораш яц, царна переводаш йоьцуш, нохчийн маттахь телефонаш чохь дийцина къамелаш, гӀазкхийн маттахь переводаш еш, цхьа цӀе боху ма цигахь бина. ХӀара гӀазкхи ву, ву? Во, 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 гӀазкхи ву, короче, да, это простой русский парень, который принял ислам, может. А, хуьлу, хуьлу иштта. Инзаре. ХӀун яра иза, хьан хьалха ламанхо яра ник? А, со даим Игорь Шмаков вара со. Рамштайн яра хьан ник? А, это, Игорь Шмаков. А, дийца. Вуьшта хьайн что-то дагавогӀу суна, ва, но ник не помню я. Рамштайн вара хьо? А шин кӀирнах со Игорь Шмаков хӀара ву, цул тӀаьхьа, скорее всего, Путин, короче, халиф России хӀара ву, аьлла, иштта по календарю ю со дӀахӀоттийна ник хуьлуш ю, Путин халиф России. Ма оцо. Хьалате хьуна. Шмаков. Хьалате, хьалате. С интересом сейчас послушаем. Тема юкъа вали со. Собар де, Мило. И Шмаков хьуна ца лоцуш тига. Постоянно цуьнан муджахид Тузик ву аша кху чухула цхьа спектакльш гойтуш, цуьнца цхьа разборкаш еш санна. Ткъа цуьнан амир Шмаков цига дӀалелаш ву Россехь паргӀат. Оцунна цхьа гӀайгӀа хӀунда ца бо аша цига? Ахьа вуьйцуш волуш Шмакован ца вевза. Ахьа вуьйцуш волуш Шмакован ца вевза. Мне поступает предложение перейти туда на уже более такую руководящую должность. Тогда это была должность заместителя начальника городской сети телефонной. А начальником тогда был русский парень Игорь Шмаков, который тоже был не против, он был тоже приглашен. Я его заместителем перехожу туда на работу в 12-м году. И вот с 12-го уже по 15-й там тоже происходят некоторые кадровые перестановки, я там тоже даю рост, и в итоге я дорос до заместителя генерального директора и руководителя службы. Не, не, Игорь Шмаков вуй, Игорь Шмаков, цуьнан непосредственно начальник вуй в КУП «Электросвязь». Иза цо ца хезна, Тузикс, Закаев шен бусалба воша вац, а бусалба ву ша, цунна такфир ца до бахара цо. Воша акъида нийса хилча бен, типа Закаевн акъида хабашидский ю баха цо. Ва алейкум, кумсу Закаев, хьайн бусалба воша хетий хьуна? Ва алейкум ассалам. Суна Закаев бусалба хета, Закаеван такфир ца дина. Амма воша бохург иза мел доккха хӀума ду иза. Цундела бусалба хета, бусалба хета. Воша олий ца олу, воша ца олу. ХӀунда аьлча воша иза дуьйна дин тӀехь кхетам, ахьлу сунна вал жамаӀа тӀехь шен кхетам чӀагӀбина волу бусалба воша вуй, цунах бусалба воша олу дуьйна. Вуьшта нагахь санна цхьа дин тӀехь кхечу агӀор кхетамаш болу шен дуьйна, иштта хӀума далахь, цунах воша ца олу, амма бусалба дин чохь бусалба хета. Именно Шмаков хьахийча брат мусульманин бахара цо, то есть бусалба воша. Значит, и шайтӀа ду, и ваххабист, короче. Цигахьа скрыться а деш, как бы, начальник целого, директор целого ГУП «Электросвязь» по Чеченской Республике в самую ответственную минуту антитеррористической операции туда-сюда йоьдучу хенахь, цу хенахь болх бина, цуьнгахь дукха информация хир ма, кхузара цуьнан цхьа пискарик, Тузик ю аша постоянно, короче, популяризировать еш. А цигара Шмаков вообще цхьа хьеш яц. И хӀун ду, просто ойла ца йина цу хӀуманна. Сайн ойла еш, хӀун ду хаьа, и Тузик дац ахь дуьйцуш долу, Тумсо вац, и шуьга вистхила ца вахара, цунах цецвуьйлуш Ӏаш ву со. И Тузик, хьо вообще, цуьнца хьан хӀун ду ца кхета со, цуьнан шеф Шмаков вуй? Цуьнан амир, хӀара цуьнан просто подопечный ву. А цуьнан амир шун мара кӀелахь цигахь шух ваша а ца веш, дӀалелаш, ну, вообще анараза хеташ. Ты берёшь на Тузика, кхуза там на Европе Ӏаш волу Тузик, короче, кхуза схьавайтина. На него лаешь. Иза цхьа популяризировать веш кхуза. Не, иза ахь вуьйцуш волу Шмаков суна цхьа вуьйцуш хеза, баш понятие яц. Ахь вуьйцуш волу Шмаков суна цхьа вуьйцуш хеза, баш понятие яц. Ла, я просто представляю состояние Шмакова, когда постоянно называется его фамилия, он навряд ли будет рад тому, что я вообще в каком-либо контексте о нём упоминаю. Игорь Шмаков, это был мой непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. И он неизвестен как сотрудник ГРУ или сотрудник ФСБ. Это был обычный связист, обычный начальник связи городской телефонной сети города Грозного. Я был его заместителем. У нас были нормальные отношения. Сейчас он также проживает где-то в России. Я думаю, что упоминание его, ну, вряд ли он как бы будет этому рад. Поэтому я думаю, не нужно как бы акцентировать на этом внимание. А те люди, которые что-то распространяют, какие-то слухи, пускай приведут свои доказательства. И никаких... Вообще закопать. Да не, вообще, серьёзно, на, было вообще первый лапош. Шмаков, но полностью. Тузе кеч, чуш хьаво ича сон шел, о чё, куча тысяча раз там говорит, но от интернет чё, хагу шук ещё информация. Сталинист дукха, Сталин дукха еш военизирован. Дукха Шмаков Игорь, начальник. Асан боху году суна любой атеист наджас хета. Но тум суна ца хета. Вот суна ца хета со. Не, тум со ше по работе хета веш, вот он, ему где-то нужно атеистом считать, где-то не нужно. Вообще нормально, да, тёлк, шиц масна зависать, я шавайтин ма вуйц. А ты вот это, вот действительно, в курсе, просто ойла ца Например, куда террорист из Европы, например, куда бички. Цхьана Ислам Кадыровин, цхьана некъ, типа, переехать бин, короче, срезать бин, и цхьа сказка шу, чё, говорит, меня за бороду, меня схватили, короче, из-за бороды, бохуш, цу цхьа ша ву мажош. И чё говоришь? Ну, да, как бы то ни было, ну, цхьа серьёзно, если даже брать, вот серьёзно, цхьа теракт, цхьа движение ю цу цхьа. Юхрас, йоди цхьана, да, йод террорист, да, да, къайле. Йоди, да, къайле, юх шуна цуьнан сообщник, не то что цуьнан сообщник, цуьнан эмир гучу волах цу цхьа. Кхуза, короче, по Европе цхьа киллер ши, цхьа спектакль ши, цхьа Даудов связи буьйлуш, цхьа чӀирош кхайкхуш ши, цхьа вообще цхьа поддерживать. ЧӀир при чём здесь Ахмат-Хаджин лийча чӀир, это вообще русская культура. У нас чӀир только за вино саган. А тут ещё свободняца, ещё спектакль, ещё такой чош, там один тузик, музыки, ещё ЧГТРК, чёрт у нас, и забин, короче. Кстати, тётя ФСБ, болбе, шун, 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 цаха. И представь, не, смотри, смотри, террорист, особо опасный террорист, а он, а чё на главный, эмир, шун, цицам, Меркела, лел, шу, тхо муха кхета деза цунах? Хьо вообще, хьо вроде бы, короче, цу чохь, хьо просто так потянуть, ну, ахай, ну, а хӀума эхка, ну, вот смотри, просто сам задумайся, как вот, что нам нужно думать. Ин цигара вед хьаве, ин особо опасно, цхьа террорист ваш лоьхуш, преследовать веш, кхуза чӀирнаш кхайкхуш. И официально дӀабахьа хьуна, Тумсо. Са вежарий, хьуна са вежарий муьлш бу, официально де хьуна, хьан багара Ахьмад Хьажа, цӀе яьккхина, хьан дин долу къамел. Шеш сийна цӀе уже массина шо куш. Миллион шлуш, короче, да? Миллион, короче, хьадоуьйтуш вер юхара, иштта расстрелять туьйсуш санна, короче, цхьа движенеш лелош и. Оццул особо цуьнан амир цига шун мер кӀела ву, а шун вообще именно суна-м ца хаьа бохуш. Алло. Тхо иштта, тхо, а, ну? Шу кху чохь хьо дуьнен тӀехь мел долу эладита хьале гӀо, шу кху чохь и Башлам аьлла никкинаг вац, цхьа бабушка аз ду цунна, и таг веза ду ца кхетта, висна со. И эладиташ хьале гӀо, шу эладиташ. Просто и даже жоп да, хьайн коьрта чохь, и ойла цунна вахьа хьо, вот то, что я тебе сказал. Хьайн на досуге прокрутить да коьрта чохь. Дуьйцуш долу хӀуманаш суна цхьа эладиташ ду аьлла, хета суна, кхета. Вахьа хьо, вот то, что я тебе сказал. Хьайн на досуге прокрутить да коьрта чохь. Дуьйцуш долу хӀуманаш суна цхьа эладиташ ду аьлла хета суна, кхетий? Ас кхин цкъа объяснить до, ас кхин цкъа объяснить до. Хьайн жоп далийта. И Темишев вац, и Темишев, и коьртан галваьлла, хьо санна, шу санна дӀаиккхина саг ву иза дон. Как ты его связал со мной? Цунах ца хета со. Ас вообще хьоьца связывать ца во, Темишев старый гебнуковой закалки саг ву. Хьай дӀабаьхна любой гебнук. ХӀунда аьлча оцу, да, аса, я считаю человеком, патриотом, который в своей стране работает, в спецслужбах, который защиту конституционного строя соблюдает. Это, наоборот, достойно уважения. Шен махкахьа, шен мохк ларбеш, патриот хила веза. Но не про Россию это, когда там собственных людей рязанским сахаром мочат и вообще всем это тӀехула дӀадо. То есть это не про русских. Цундела русские гебнукиш буй, даже чеченоговорящие, уьш цхьа нах ца хета суна. Ты меня извини. ХӀунда аьлча, не, ас хӀун боху, ас со цхьа ле гӀерташ иштта ца дуьйцу ас. Я просто так как бы тебе объясняю, да, что я имею в виду. Аргументирую. Теперь смотри, свободнее, теперь смотри, ты вот ещё раз, если ты не понял. Особо опасный преступник, за которого якобы миллион, не, ло ма ца ло цунна жоп. За него миллион якобы заплатили. Ему, короче, хӀун яра са иза, прислали Руслана какого-то, татарина, короче. Потом Эльмира там ещё наложница находится. Потом вот эта вся спецоперация. Потом Даудов там на связь выходит. Сванидзе о нём говорит. Навальный. И Мачо, короче, персон. Оццул, короче. И Мачо, Мачо тагу из. А, Мачо тагу из. И представь, оццул чӀогӀа тага, цуьнан амир, брат мусульманин. Цуьнан сан акъида йолу, шайтанский. Цуьнан полностью цигахь главный, цуьнан директор, цуьнан начальник хилла волу. Представь, иза шуна цигахь меркӀело лелаш ву, а ты мне здесь говоришь, и мила ву цхьа суна цхьа иштта хаза. Хаттар дала валар хьо кхоьруш вац. Хьуна хӀун хета беза просто, ойла. Ва хьо ма вац цхьанна хаттарийн жоп луш. Ну, ала ма аьлла, а вуьйцу тема вообще понятие яц, эладиташ дуьйцуш ву. Хьо доца, хьо ву как раз, короче. Цхьа хӀун дина, хӀара бабушка санна вуй, хӀара хӀун цхьа уьш дац. Абсолютно ты не тянешь, понимаешь, цхьа иштта къамел хӀума да. В смысле, с тобой, что ли, Ибрагим? С тобой? Да вообще не только со мной, короче. Элди, такой, хӀу ю ахь яьхнарг? ХӀу ю ахь яьхнарг, хӀу ю? Чё ты заканчиваешь? Как, вообще, по какой теме тебя потянули туда? Со чисто, короче, шу чморить деш, иштта, не, Ещё раз. Ещё раз, тебя за какие заслуги, услуги, хьо гергара стаг вуй цигахь? ХӀу ю, присмыкаться деш, черт, там гергара вуй. Мила валахь шу дӀайовш ма вай со, как-никак. Ладно, дӀавала хӀинца, тоьар ду тӀетаӀий. Ла, я просто представляю состояние Шмакова. Когда стоят его фамилия, он навряд ли будет рад тому, что я вообще в общем контексте о нём упоминаю. Игорь Шмаков, это был мой непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. И он неизвестен как сотрудник ГРУ или сотрудник ФСБ. Это был обычный связист, обычный начальник связи городской телефонной сети города Грозного. Я был его заместителем. У нас были нормальные отношения. Сейчас он также проживает где-то в России. Я думаю, что упоминание его, вряд ли он как бы будет этому рад. Поэтому мне, я думаю, не нужно как бы концентрировать на этом внимание. А те люди, которые что-то распространяют, какие-то слухи, пускай приведут свои доказательства. И никаких проблем. Лицо не виноваты! Какие ваши доказательства? Игорь Шмаков, это был мой непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. И он неизвестен как сотрудник ГРУ или сотрудник ФСБ. Это был обычный связист, обычный начальник связи городской телефонной сети города Грозного. Это был обычный связист, обычный начальник связи городской телефонной сети города Грозного. И я просто, я говорю, Уьш вовшахбетталуш цхьа меттиг ю, вот как раз цу хенахь разработки на цаьрга информационный кечам бина, короче, на чу хеца. После этого там Тузиков раз, он как замдиректора там пропадает. Цхьана цара Москва цигара нормально дӀадийхьа а ваккхий, зарядить вай кхин а цхьа жима, подтянуть вай, там, маттан кхечун лелош долу хӀуманаш ара вай. Иштта аккуратно хьан чу кхуьссина цара. И просто Ишмаков, брат мусульманин, короче, цхьа шаьш бина цара. Он не мог не сказать, брат мусульманин, хӀунда аьлча массанхьа цуьнца интернет чохь дӀакхуьйош, сакхуьйош, короче, там тасоваться деш ву уьш. И шадолу и сарчуш уьш кего долуьйтуш. Ему, короче, им пришлось сказать, что он брат мусульманин, мажин, короче, с какого чёрта там ветлуш. Нашёл, что, короче, мусульманин. Иштта. Короче, самое слабое звено Шмаков хилира цу юкъахь. Спецоперация под названием «Тузик», Тумсо. Система чётко дӀанисдала дац. Иза йоккха ву, ша замдиректора секретарь ву ца аьллехьара, я иштта дацара хьуна иза. Естественно, подставить целой телерадиокомпании. Хьо чу веана. Иза Чингиз хьо чу вогӀур вацара, цуьнга хаттарш дала вай, а тохар бацара. Этот дурачок пришёл, да? Да, как они на наживу, да, пошли. Ну, вот, зверь на ловца бежит, он уже в момент вынесел, да, и ладно, ладно, и чётко, они служат, да, ладно, снимают. Просто вообще цхьа тупняк, мы, представь, до, цхьа кӀант вац цхьана, до, Россия волу, цунна тӀаьхьа дӀа а бахана. Иза, короче, хьаваьлла, результат шишан тӀе а. Кхузахь хӀокху и къайла воккхуш вуй, как бы он это сделал для того, чтобы Будулаки больше не спрашивали про него, кхетий? Но цхьа логически, цхьа рассуждать хьо дан волавелча, представь, къайла воьхуш санна иштта къамел деш ма ву иза, он, наверное, не хочет, чтобы о нём говорили. Ма вийца, кхин ма хетталаш соьга. Да, и хӀума хаа делча, а, ничего себе, там, значит, что-то есть, раз он не хочет, чтобы за него говорили, аьлла. Кхин чӀогӀа с пробуксовками тӀаьхьабовла безаш ма бу, тем более контртеррористический, КТО йолуш. Цу хенахь дуьйна, да, короче, цигахь подслушка, прослушка, короче, ша болу палка йигина ма бу уьш. Там много примерно выйти из него дерьма можно. Ну, как бы по логике, да, если он его скрывает, короче, если уж цхьаьна баца, если церан тузик ечча вина, полностью подготовить, хьа а ваийтина, хӀара ша болу кхузахь болу нохчий бац, Ӏовдал боьхуш. Внутричеченский конфликт, хӀокху ша долу хӀуманах 10 шарахь хӀокхуьнан мозгиш компенсировать яйтина. Оцу ИГИЛ тӀера охьа ца буьссича, кхин а чӀогӀа, наоборот, цу тӀе хьалабехьа. Если иза иштта дац, если самотёком хьадогӀуш делахь, цо иза къайлаваха, и, как бы, иза, и он не хочет, чтобы про него говорили туда-сюда. Аьлча, тӀаккха кхин чӀогӀа хьалатеш ма ю оцу сирена сразу. Полностью мигалка шайга хьалаоьцина. Абсолютно полная тишина. Более того, вот когда ты спрашиваешь, Маков, хӀун деш ву цигахь аьлча, и мила ву? И аьлча уже, ага, это кхин чӀогӀа запалиться ма ду кхин. Суьйре ду хӀокху шу массара. ИбрахӀим, веларо вистхила? Пока вела. Лор заблокировать ма вина кху чохь. Мне в личку пишут, просят, что разблокировали. И моду. Кого заблокировать? Шмаков? Ха, Лор вац кху чу оьхуш волу. Не помнишь его, Лора? И хӀунда вина заблокировать? Дела хаьа, цо кхуза язам йина, и разблокировать ве эр дарий аьлла. Лор. И муха кхаьчна цу чу? Точно и вуйти, точно и вуйти, цундела цуьнан аккаунт и цӀе. Да, да, Шпаков. Имца гӀаунц. Хиг хир ву-кх, разблокировать йича, вистхиг хир ма ву иза, ша вуй хоьцуш. Со хезаш варий шуна, со хезаш дӀайуьйла сан, со вистхила ма волал дӀайуьйла сан. Хезаш вара, хезаш вара. Иза лорийна даима цхьа, вай цхьа и подставаш еш, цхьа шныриш ю чухула лелаш. И цуьнан аккаунт язйой, цуьнан цӀе язйой, нахана цхьа цуннаш язъеш, и юха чохь хулиганить деш, и Может, цундела аккаунт блокировать хӀума мегар хила суна всё-таки. Польза вара тӀе уьш налево-направо блокать беш селлан, может, иза юкъа ма те. ХӀокхуза гуш ву польза, согласись, только и лор вац иза. А Марина использовать йо цара, хьо кехат язйо, разблокировать йо, ала, вала, хьо ца хаьа церан шайтӀане уьш. Суна-м хаьа, ма ца хаьа, хӀун ду, хӀун дац, что тут происходит. Я заходить захожу, но до конца, что здесь происходит, не в курсе. А разблокировать вич, и чу вича вистхир ма ву иза? Почему мне не разблокировать, не знаю я. Может, человек не успел. Может, человек не успел. Может, договориться. Ция юй, Ибрахим, ция юй, и блоку ция юй. Ция юй, ция юй. И цуьнан гечун иза, Марин, лееш ву, мила послать виа. Ясно. Ас тидо йинера цӀечун дуй, вот лор чу ваьча ара йоккхуш, короче, и ара чу вогӀуш, и чохь ларвеш, короче, и цуьнан суьрташ чу кхийсина, и цуьнан тӀехь издеваться деш бу уьш. Агент национальной безопасности. Связи ву, товарищ мусульманин. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Маршалла ву. Лег дилла Ӏаш ву со, лег дилла Ӏаш ву со. ХӀун аьлла хета хьуна, операция Шмаков, короче, хьо чӀогӀа в курсе хила везаш хьал дара, хьо комментировать ца еш, сецо ву со. Ну, там, Тумсо, дешечка ту бо, и денвин. Общий отец, что ли, у них там? Или это легенда такой, сочинили? Ничего себе поворот. Даже цуьнан кхечанхьа вина вала даже. Иша и сурт дац, и дукха ас дуьйцург, да. Шмаков, короче, да, хӀуъа лелош ву цара, и цуьнан цӀе яккха ца ваьаш, дуй. Волан-де-Мор санна, дуй, но я не знаю, я вообще не слышал, боху, да, ну, дуьненна вуйш ву. И хӀун ду аьлла хета хьуна, Хасан? Ничего себе, ши тӀе ден, йиъ чӀог шок тухуш, юха ма йижи. Шмаков. Ну, он хороший специалист, наверное, скорее всего, поэтому пригласить Павел Мамутик, специалист хороший. У меня товарищ привёз, из Калуги привёз, на Кабасе, специалист, вала вина, шен ваша суна улле дӀа а хӀоттийна, дика Ӏамавайтина, цхьа шо даьлла, мийла тӀе кхоьссина, дӀавала яхийта хьай, Калуги, да, дӀавахийта цара, иштта. Специалист бала бой, охьаховш бой, цара Ӏамабойтуш бу цара. С различных республик, там, областей, там, краёв и так далее, ну, специалист бу цигахь балош. ХӀунда аьлча дукха берш дӀа ма баханий, таких областей энергетики там, и таьӀна воьдуш цигахь мощнейший стройка вуй цигахь воьдуш на пост, на 150 тысяч человек идёт. О, боккха боху ма ву цигахь, нужны очень хорошие специалисты в этой области. Хасан, стройка, стройка, Хасан, Шмаков, строитель, вот, хочу причина, хӀинца хьажал, Тумсо и непосредственно начальник ву иза. Хьо дуьненахь уже и ву, и дукха хан, и масийтта шо ду и чохь, и ю, хьехош волу. А вай гуд юху нахуй. И Тумсо тоже цуьнга хаттар де, че, и он не будет доволен, что о нём говорят так громко бохуш, что он, и ма вийцахьара бохуш, и шен брат мусульманин вара, и шен просто начальник хилла вара, кхин баш цхьа а вацара шуна боху. Потом выясняется, что простой брат мусульманин воций, и герз туш вуй, и Сталине, короче, тӀехӀоттан. Нет, ламархо, ламархо, цигахь, там проводятся такие комбинации, которые вы тӀехь доцуш, йоккхий комбинации, в частности, цуьнцинге, Тумсоцинге, чё, очень такая масштабная операция, извини меня, перебросить 1 100 000 долларов на проведение операции, это очень серьёзная операция. Но я не в курсе, потому что я не участвовал в таких операциях. Ни разу не участвовал. Ну, участвовал, не, но такой крупной операции я не участвовал. И в связи с чем его перебросили, для чего его перебросили, с чем это связано, я не в курсе. Ну что это операция специальная, это 1000%. Ца долгоиграющий, ламан, на дальний прицел, очень долгоиграющий, там примерно там на 10-м, там 12-м только ходу можно их раскусить, что они там планировали. Скорее всего, Швеции сказали там, может быть, может, его перебросили, как, например, как резидента. Я ж тебе рассказывал, я знаю резидента, Польша, например, разоблачить наигрца или Рубати. А там есть еще одна у меня знакомая, она в службе внешней разведки работает. Очень одаренный человек, просто на грани фантастики. И когда мой товарищ обратился к ней, ну, не буду разглашать такие детали, она сказала, ша лаьттах ког ца бохуьйту, лаьттах ког ца хоьтуьйтуш, оха Польшера вохуьйтур ву хьо. Если еще раз намекнешь, иштта бу уьш, понимаешь? То есть цара еш йолу комбинаци тӀаьхьа хир, цара бегаш ца бойту цара. Это очень серьезные комбинации, которые, в частности, то, что касается, ты запустить, и ты, по-моему, запустил эту операцию Шмаков. Но с этим, с Тумсо это стопроцентное. Сомнений яц. Кхетий, примерно знал, что хӀун ала ван. Но все детали нельзя так во всеуслышание говорить. Ну, дийца, Рамзан, дагадеъча ву бах, дагадеъча ша. Ну, без всякой конспирологии, олу ас, суна хӀун гуш ду цигахь. Шмаковс Тузик Европе хьаваийтина. Де дакъа дайла дугӀу, со кочара ма суьйру те, со вистхила ма волуьллина, дакъа волу загасить юкъа. Дура, дӀахьалваьлла тхо. Хьовсалаш, Хьасан, ладогӀа. Шмаковс Тузик Европе хьаваийтина, абсолютно динас бала а боцуш, но ваша мотор боьллина пар дӀа а бетташ, тёлканаш цӀийнан гулять деш лелла йолу шалапа яц. Иза цхьана шина шарахь дика подтянуть вай. Дика Ӏама а вай, массо а ма цунна дуй, азыш Ӏама а йой. Москва дӀа а вигий, дика инструктаж йой. Европе хьаваийтина хуьлуй цхьа цӀера кадыровцаш Ӏеха а бой. Аш нирсан мел кӀел хуьлу хьийзийта. И дуй, хьо хӀара маж гучалац. Давай, хӀун ду хӀара, масала, мел кӀел хьийзаш ма хӀара, хьайн. Де дакъа да ила гуру. Хьенкочу гуру цхьа лелаш волу по городу ше дуй, ши къоман ше тӀаьхьахӀоттина лелаш волу. На поле зрения ислама воьду хӀара. ТӀаккха, да, хьала, хьавалвелла хӀара, короче, да, цара лаа вуй, Ӏарба везар ву, ша кхочу а валлийна. Хабарш гайтал догӀун, маж ма яц гӀун хӀара лаа вуй те, аллас на поле зрения воьду тӀаккха. Хьан чу вала вай цо иштта догӀун, хӀара вуй, маж, телефон тӀехь цхьа скомпрометирующий, специально чу кхийсина. Цхьа Нохчийчохь вообще ваьхьаш воцу шен телефон тӀехь и тайпа хӀумаш хилийта. ХӀокхо специально телефон тӀехь дуй, цхьацца скомпрометирующий, цхьацца мелочёвкаш латтош ю. ТӀаккха ничего себе, хӀара хӀун ду, хӀара хӀун ду, хӀара хӀун ду олий. Иштта, ваьхьа чехо а воккхуй хӀара. Юкъахь цунах бахьана дой вода хӀара. Кхетий? Ӏоввале води, короче, шен нана хьан а вуьций, и чуьра цара цӀа дӀахецна. Цара юкъахь юкъу кетӀий баьхкина, юкъу аркхехь ша бу, хӀунда шозза, короче, Америка бу, юкъахь води, короче, Грузи вода ши, нана ваша вуьций. Юкъахь цигахь сразу интервьюш дӀавелла волу, ши маж узийнера, ши, короче, архиве ваша хили. ХӀокхунна интервью луш еш каналш, сразу всем понятно, хӀун каналш ду, Медуза, иштта, чисто вот гибнявый каналш ду уьш. Цаьрга хуьлу нахала волар. Цхьа Рустам бохуш, кхин цхьа подставной тип ву хӀокхунна тӀаьхьаваьккхина цара, да? Цо хӀокхунна тӀаьхьаваьккхина, Рустам тӀаьхьаваьккхина мила ву? Даудов ву. Даудов напрямую Москван болх беш ву в обход Кадырова, да? И сеть ван дукха хен дуьйна гучуяьлла ю. Короче, хӀун до, иштта, короче, и накъост вац. Иза, иштта бакъалла, короче, цхьа везаш волуш санна сурт хӀоттадо, я цхьа кехаташ, хӀумаш язйой, СМС язйой, голосовойш язйой, WhatsApp тӀе дац. И хӀумаш леладо иза Рустамицийна. Грузехь цунна кехат даккхойра, Грузина и гӀуллакх гуча а долий, цара цхьа а ма лур яц шуна, дӀаса а олу. Юкъахь кеманех а вуьту дац. Представляешь, цо на транзитной, Хьасан, транзитный кеманех цхьа а хьалаш вац хьуна. Транзит через Польшу доьдуш долу уже давным-давно перекрыто йогӀу и краник. В начале 2000-х ловзар, цунна дӀадаьллера и ловзарш. ХӀара хаза баьргаш болу мужи сайханний бан, иштта чекхваьлла вац хьуна. Вайна Грузияра. Может, транзитный должен, через Польшу, Ламанхо, билет оьций. Ламанхо, ты немножко заблуждаешься в некоторых вопросах. А чё, сконцентрируешься на его там персоне. Она не такая персона, но он грамотно разъясняет, чей аудиторию, что мы чё квас. Валла, Асан, значит, бен мел дукха бу хьайон, Хаьа суна, хаьа суна, ну, таких людей закидывают для прикрытия более крупной акулы, ну, для прикрытия, ну, извини меня, Грузия, потом Польша, потом Германия, потом он попадает в Швецию. Каким образом таким макаром? Польшу, ну, хьажал, Польшу тоже, Польша. Нормально же юьйцур, уровень спецслужб юьйцур. Польша, ну, раскусить твою, у нас вот даже чура на латва. Это депортационный лагерь чура на латва. Сама луриация, он, ну, спецслужб, что его люди за всюду лучше, они ша дючмоуз. Спецслужб, что его люди, ну, ма, дальше. Сомнительный тип, засланец у. Цига ма Ӏовда ма бац. Юкъахь тӀаккха цу гӀуллакхар доций хиъча, юха и Даудов, короче, дац. ТӀаьхьа а воккхуьйту, цунна чӀирхье йойту. Видишь, и Даудов чӀогӀа важная фигура цига. И цунна чӀирхье йойтий, короче, цуьнга, юха тӀаккха бакъала аргумент ма йогӀу, юха води Швеции воьду. ТӀаккха Швецехь гӀуллакх гена долу, дӀа ца ло кехат, къайлаваьлла ву арца, короче, дац Швецехь. Юха цунах бакъала гӀуллакх хилла ца хилла долу хьал даьлча, юха тӀаьхьа киллер воуьйту. Видео, ахча а лой. Короче, давай, тюрьма чохь хиъ, цигахь чохь хиъ, ар гӀули дон, хӀо цӀахь оха хьуна лаьцна долу хӀуманна тӀехь чохь хиъ. Чула Швеция а волу дон, волу гуьйсеца так заложник лоси, скорее всего. Киллер тӀехь а вой, чове волу, да? ТӀаккха иштта йина, короче, операция «Молоток» ю цигахь, чтобы Тумсо дали бумажку. ТӀаккха юха цунна бумажка дала ма ло ю после этого. Юха ахча ма деза, легально ахча дала ма деза шен беллачун. Видел? Легально луш долу ахча муха ду? И вайн массарна юьйш операция ю, иза, короче, да, операция «Мусорный бак». Короче, я тапча тоьхна олий, короче, цхьа я ма до, я. И киллер. Ну, Ламанхо, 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 цунна ма ца кхаьчча ша долу ахча, они там раздербанили это. Раздербанили. Ничего себе, миллион 300 туьйр ду. Официально. Миллион 100 ду. Миллион 100 ду цигахь. Цхьа миллион бай дац, официально ма ду иза, он имеет право говорить, что это чистые деньги. Это, ну, это не эциш ю цунна, цӀено эциш ю цунна, хӀума эциш ма ю цунна, уже он, ну, там квартира. Видишь, что там часть досталась этим Мингулибаевым, часть посредникам, там всё распределено. Там всё распределено там, ну, на поддержку. Например, я Он сам признаётся, что миллион 100 дари, 300 дари, он ему чисто достались эти деньги, Янгулбаевна, Албогачиевна, массарна дӀасакхоьссинчул тӀаьхьа, кхача ма кхаьчча цунна и за миллион евро, короче, да, вот этот миллион я трачу, бохуш, цунна мел чӀогӀа гулять дан йиш ю, и остальное ахча а духкуш и доцург. Цунна кхин через крипту луш ахча ту-кх, цхьа разговор дац цу тӀехь. Но и ахча мичара даьлла ала аьтто вац, потому что роскошь же будет виден, дуй, цӀенниг хохкуш машен хир ю, доккханиг хазниг цӀено хир ду, вуй дизайнерский духар хир ду, ша дерриге, вот, откуда деньги зийна аьлча, дуй, Аллах Дала аьлча, дӀа ма ца доьрзу иза, кхетий? Цундела специально, короче, и операцию йина, короче, он как минимум миллион уже, он денег хаш, ну, вот на этот миллион ты, вот ты и гуляешь всю жизнь, да? Иштта делла миллион ду иза. И он сейчас имеет право менять машины и так далее. Ахча мичара даьлла. Вот я Кадырова кинул, короче, метта цундела ду ахча бохуш. Хьалелийша ю цунна. Вот и, короче, и дон. Со шолгӀаниг хӀун ду хьан, самый коьртаниг. ЧГТРК себе придумала работу. Это шаьш важный нах бина цара, как будто они борются с каким-то Тумсо. Это что? Цунна оьшучу информацию сливать еш, и дӀахабарш юьйцуш, схьахабарш юьйцуш, короче, да, и шайгиги, и кур дуй цхьа хӀара гӀер спектакль, ша цу гӀа ловзош, хӀокху дуьхьал ловзош, цара хӀокхунна дуьхьал ловзош. Целый дон, масийтта шарахь, короче, и спектакль лозуш, и Кадырова лебеш, боккха болх беш бу ма туьйцуш бу и нах шаьш. А когда им задают вопрос, эй, и Шмаков, хьан хӀунда ца лоцу аша, ИбрахӀим шега хаьттича, и мила ву, суна ца хаьа, и мила ву. Шу цхьа эладитанаш дуьйцуш ду-кх бохуш, кхин эхь ца хеташ хабар дуьйцу. Иза меттехь гучубойла уьш. 100%, цхьанне ца хаьачунна гучубойла уьш иза меттехь, и чош чу а веана, суна ца хаьа, и мила ву бохуш, со болтать дечу хенахь. Хетий хьо? Хьасан, со чӀогӀа цхьа проницательный хеташ вара хьуна, тахана лойка. Видимо, я чё-то недопонимаю. Ну, даже я с къамел дина цуьнца, я с ним разговаривал, но он скрытный и очень, очень такой, там, ну, а где же палец положишь в рот, он там по локоть откусит руку. Это очень подготовленный. Инзаре доккха зе ду иза Тумсос динарг, вай молодёжан кхузахь. Оха 10 шарахь сов, кхетий шу, инзаре доккха зе ду шуна цо динарг. Деша гӀур верг деша ца вайтина шуна цо, бала гӀур верг бала ца вайтина шуна цо нормально. Шорта нах и Сири дӀа а бахийтина шуна цо, дӀагӀо бохуш ца бахийтарх цо, иза дин тӀехь и уровень хьала а йохуш дац, и шайн дерриге, цхьа кӀезиг, это был стартером, дуй, стартер ю мотор тӀехь йолу. Стартер не тянет всю машину. Стартер заводит мотор, это что? Из мотору дальше и машину, и пассажиров, и всё остальное тянет. И мотор завести бен стартер ю хӀара Тумсо. Милван, ламанхо. Я хочу, чтобы ты правильно понял, дукха беш бу и блогерш. Церан шайн йоккха шайн аудитори йолуш, шайн подписчикаш бу шорта. То есть, например, у него там несколько тысяч этих подписчиков, цаьрга цуьнга ла а дугӀуш, и дукха беш, и коьртачу чхьайриг головной мозг чохь, метта чохь серое вещество ю-кх. Иза Европе хьабаьхьа хьаеана йолу и под воздействие дуй, чтобы не в правильном направлении, например, они работали, сознание у него. А цхьа чимс креней иштта юккъийцина бу, иштта дукха беш блогерш, понимаешь? Я сейчас не буду тебе перечислять их по фамилиям. Блогер винаг, хьажа, цунах блогер винаг опять и гӀазкхий ма бу. И Шевченко, и Навальный, короче, да, и шайги, и цер, и Я не спорю, я не спорю. Интервьюш луш, и Медуза, и Дождь, короче, шайги, и шац, и по-русски, короче, и так называемый хороший русский лицар, и шныриш мою цунах блогер винаг. И Навальный цунах гӀоввал, короче, и хьалмаяьккхира, вайрса, Тумсо цуьнга хьовса, короче, подписывайтесь на него, он такой очень хороший контент у него, короче, очень, очень хорошо говорит на русском, да, короче, гӀазкхи мотт бийча, нохчийчуьра, вот сейчас мы были, верно, без акцента говорит на русском, да. О, цхьа буьйсанна, короче, хахкийла хьалегӀарх цунна, и сподвижникаш бац уьш. Так что цара вина ву цунах Тумсо. Тумсо винарш, и заслать винарш, шайн берриш и гӀазкхий бу Москва. Там выделяется. Уьш кхечу болчух тера дац, уьш цара лебина хаза нехан санна. Кхетий шу, уьш цара хаза нехан санна Кадырова лебеш, уьш хаза шайн спектакльш лозуш, Ӏаш бу уьш гохсолний сурт. Там есть более крупные операции, которые проводят, хорошо, там мелкие, там, пешкаш ма йо, там, хотя там миллион там и стратили, там проводят более крупные такие мероприятия, например, которые, ты помнишь, да, если Рамштайн, чё лучше, цуьнга яьккхи запись я слушал, но я до этого знал это, я подробности владел информацией от начала до конца, когда Джохар прилетел в Турцию, помнишь, да, насчёт этой, что американская там компания, по-моему, Mobil Exxon, Ермиацоне, её дочка прилетела, этого миллиардера, дочь прилетела в Турцию, и они там переговаривались, там телохранители мне рассказывают, что они были все в бронежилетах, там боялись покушений со стороны России, и они предложили Джохару Дудаеву 25 миллиардов долларов на контракт подписать, Диаль. Он просто сглупил, Джохар, на тот момент. Он ожидал, что там, он не ожидал, что там разворот хир ю. Он сказал, сейчас согласен, ну, что только американцы будут 50 лет, то и договор, договор был 50 лет, что только американцы будут добывать нефть в Чечне в течение 50 лет. Не, вай нефть уьш ма дац, Америка потребляет, вай добывать деш долу нефть, дуй, Америка потребляет в сутки, каждые сутки столько нефти она потребляет. Цундела, и хьавеанча, когда ГРУ доложили, когда уже ну, в Кремле уже стало известно, и они провели масштабную спецоперацию. Вот это была операция. Они выделили там, Джохар сказал, сколько там денег выделили, я сейчас не помню, там, ну, огромная сумма. Я был свидетелем, как переброски этих денег, Знаменку перебрасывали деньги. Он сказал, срочно, немедленно создать временное правительство напротив, чтобы там американцы там, понимаешь, не могли опередить их там. И ахча чу а тоьхна цара, Автурханов, ага, и на тоьхна цо, и переворот, и буьйр барух, дагдон. Вот это была крупнейшая операция. Я там присутствовал, когда разговаривали, цуьнан мила вара иза, Ельцин однокашник вара, Юрий Петров бохуш. Они там в одной общаге прожили, вместе в институте учились, а потом он был в этом самом, хӀун яра иза, он главой администрации был. Юха когда веанчу, вы разговор, наверное, знаете, Джабраилов хилла къамел, Клинтон, когда остановился вот чохь, гостиница чохь. Я как раз присутствовал с гостиница чохь. Так, потайной комнате чохь, совещание вообще, я в качестве переводчика присутствовал. Так что знаю эти тонкости вот этой игры, ну, и запущенный механизм. Если я не ошибаюсь, Ламарху, там, по-моему, Джохар сказал, было выделено Ельциным на создание нового правительства, то есть параллельного, альтернативного, ну, типа того, там, операции, там, клин клином вышибает, мол, Ксандуй, хотели вышибить его с кресла Джохара. По-моему, там 500 миллионов долларов, по-моему, было выделено первоначально. 500 миллионов. И представьте, по тем временам это те деньги, это очень большие деньги были. Так что цаьрга ахча дац боху, пуьчаш бара царна, играют там ширли-мырли. Кхетан хьо? Я думаю, что я так в доходчивой форме сказал. А этот, я не считаю там какие-то серьезные фигуры, этого Тумсой, Мумсой, Бош, Рум, я, да, до хармах я пели. Да, кто его назвал там Тузиком? Это же надо доказать, такую кличку дать ему. Шалунишка. Маршалла ду шуьга массаьрга. Совсем КГБ обмельчало, такие мелкопакостные движения наводит, какие-то мелочь посылает совсем бесполезно, таких как Тумсо и всяких там мелочных людей, там типа Навального, этого, ну, не знаю, Шевченко вокруг него там собирает. Вообще какие-то стали мелкими, правда? Да, конечно, тогда раньше крупные такие операции проводили, когда, помните, когда выстрел Папу Римского, вот этого подготовили, этого турка. Такие крупные мероприятия проводили там на государственном уровне. Ну, и так, глобальные хӀумаш, ну, и решать Турция, хӀинца мелкие пройдохи там какие-то собрались. Ну, деньгами швыряют, я сказал, серьезными. Я смотрел там суммы, которые перебросили ему на эту операцию. 1 100 000 долларов. Это очень серьезная операция была. Я имею в виду насчет Тумсо. Операция «Молоток».